La nuit où Julien a dit « On dort là », la fourgonnette a cessé d'être un abri. À Cassis, la mer s'est tue. Son regard accroché au mien a déplacé toutes les frontières. Un rire, un silence, nos souffles trop proches. J'ai compris que si je prononçais son prénom encore une fois, tout basculerait, l'amitié, nos certitudes et ce secret qui brûle sous ma peau depuis des années. Le ronron du moteur était devenu notre refuge. Rosinante glissait entre pins et rochers blancs, et chaque virage me rapprochait d'une vérité que je n'osais pas nommer. Julien somnolait, bouche entr'ouverte, son épaule frôlant la mienne, et je sentais mon cœur battre trop fort pour un simple après-midi de fin d'été. 15 ans qu'il est mon évidence, 15 ans que je respire plus vite quand il rit. Arrête au prochain village, j'en peux plus, dit-il en s'étirant. Sa t-shirt remonta un peu, dévoilant une bande de peau bronzée. La chaleur monta entre nous. J'ai détourné les yeux, mais le silence chargé a laissé un goût de sel. Nous avons garé la fourgonnette à l'entrée d'un bourg blanc. On nous parla d'une crique cachée, 10 minutes à pied, paradis hors saison. Là-bas, la mer semblait tenir le monde en apnée. Julien plongea en riant, et l'eau éclata en milliers d'éclats de verre. Je l'ai rejoint pour étouffer le feu sous ma peau. Nous avons nagé, exploré une grotte où l'écho rendait nos rires plus intimes qu'ils ne devraient l'être. Sur le sable, ses yeux restaient accrochés aux miens un peu trop longtemps. Un désir non dit palpitait comme une cicatrice fraîche. Le soir, fête patronale, sur une place minuscule. Lampions, vin doux, musique trop vive. Julien brillait au milieu des inconnus. On lui offrait des verres, on le tirait par la manche, et je suivais, pouls affolé, feignant la légèreté. Plus tard, assis au bord d'une fontaine, je lui ai soufflé « Tu ne sais pas ce que tu représentes pour moi. » Il a souri, un peu flou. « T'es mon pilier, Matisse, toujours. » Le chemin du retour a semblé plus étroit que jamais. Dans Rosinante, la nuit collée aux vitres, la proximité était téméraire. Julien a fait glisser la porte, s'est retrouvé si près que j'aurais pu compter les taches de rousseur. Son regard a glissé une seconde vers ma bouche, puis est remonté. L'air s'est fait lourd quand sa main s'est attardée sur ma nuque. J'ai entendu mon prénom dans un souffle. Nos lèvres presque se sont rencontrées. Un souffle de plus, et nous franchissions la ligne. Puis la nuit nous a pris. Le monde s'est effacé, ne restait que son haleine contre ma peau, chaque nerf en éveil, le temps suspendu au bord d'une tempête. À l'aube, un rayon brutal a tranché la pénombre. Le poids de son bras sur mon torse, son visage à portée de souffle, j'ai senti la panique froide grimper. Il a ouvert les yeux, perdu, puis le souvenir, où son ombre a passé sur ses traits. Le silence a brûlé plus fort que n'importe quelle phrase. Non, a-t-il lâché, la voix fêlée. C'était rien. On avait bu. Le mot « rien » m'a fendu net. Tout ce que j'avais retenu pendant des années s'est écrasé à l'intérieur. J'ai ramassé nos tasses, nos chemises, nos restes de nuit, comme s'il suffisait d'ordonner pour effacer. La route qui suivit fut une punition. Plus de musique, plus de blagues, seulement un mur de déni, et nos coudes qui se frôlaient par erreur sur l'accoudoir, rappel bref de la chaleur peau à peau de la veille. À midi, je lui ai montré un point de vue. Il a répondu qu'il fallait avancer. Les kilomètres se sont empilés sur nos lèvres closes. Le deuxième soir, le vent d'Allègre soufflait en rafales au-dessus d'une falaise. Il regardait la mer comme on regarde un verdict. J'ai craqué. Parle-moi. Hurle-moi dessus, mais parle-moi. Tu veux quoi que je dise? Que j'ai aimé,
Tu veux ça ?» Sa voix s'est brisée sur le dernier mot. Je voyais la peur, pas la haine. Dis seulement la vérité. Regarde-moi et dis que tu n'as rien senti. Il a détourné les yeux. Ses doigts tremblaient. Je ne sais pas ce que c'était, mais tu as tout cassé. J'ai cassé parce que j'ai trop serré, oui. Parce que je t'aime depuis que nous avons 19 ans, et que je me suis tue à chaque fois que tu rentrais en miettes. Je t'ai aimé en silence. Et hier, la tempête en moi a trouvé la tienne. Il s'est assis, épuisé, longtemps. Seul le vent a répondu. Puis, je ne suis pas comme toi. Je sais. Tu n'as pas à poser un mot aujourd'hui, ni demain. Il m'a enfin regardé, nu d'orgueil. Quand on a été à un souffle de dépasser la ligne, je me suis senti bien. Et ça m'a terrorisé. La phrase a ouvert un passage. La chaleur est revenue sans brûler, juste assez pour éclairer nos visages fatigués. Et maintenant, je n'avais pas de carte, seulement la route, obstinée. On continue à conduire, mais cette fois, sans se mentir. Nous sommes restés là, épaule contre épaule, mon cœur cognant trop fort, le monde entier réduit à ce silence chargé qui, pour la première fois, ne faisait pas mal. La vieille amitié s'était fissurée. Sous les gravats, quelque chose de fragile et terriblement honnête cherchait l'air. Au loin, une voiture a tourné sur le chemin de terre, et des voix se sont rapprochées. La peur d'être vu m'a traversé comme une lame tiède. Julien a saisi ma main par réflexe, puis l'a relâchée trop vite. Un pas de plus, et tout pouvait éclater. La portière a vibré sous une rafale. Nous avons retenu notre souffle. C'est là que le monde s'est arrêté. La nuit n'a pas fini de parler. Au petit matin, nous avons promis de continuer sans mensonge. Mais chaque virage gardait la mémoire de nos souffles trop proches. Je conduisais vers la Ciotat, les mains sèches au volant. Julien regardait la mer, crispé, comme si l'horizon lui demandait un serment. Nous avions posé des règles, elles craquaient déjà. Au marché, un vendeur s'est trompé de nom et l'a appelé « mon cœur ». Il a ri, rouge, et j'ai senti la terre se dérober. Nous avons acheté des abricots. Leur sucre s'est mêlé au sel de l'air et j'ai compris que je ne pourrais plus prétendre que ce voyage n'était qu'un détour. À midi, nous avons longé un sentier au-dessus des rochers. Le vent nous forçait à marcher serré. Sa main a frôlé la mienne, le frisson a couru jusqu'à mon cou. Il a soufflé « Ne t'éloigne pas ». Une demande banale, un aveu. Je me suis approché. Nos yeux se sont accrochés, et le monde s'est rétréci à ce fil invisible entre nous. Puis des voix ont éclaté derrière des rochers. 2 randonneurs ont surgi. Julien a lâché un pas en arrière, et j'ai reculé avec lui, comme si nous avions été surpris à voler. Le soir, le patron nous a glissé 2 verres pour les amoureux. Personne n'a nié. Julien a ri trop fort, a trinqué avec un groupe de jeunes qui revenaient de la plage. Une fille, aux mains pleines de bracelets, s'est penchée sur lui. Il l'a laissé entrer dans sa bulle. Je me suis accroché au tabouret. Quand la musique a couvert le reste, j'ai compris que le premier choix arrivait. Fuir ou rester? J'ai choisi de ne pas partir, rester quand même. La musique a ralenti. Il a quitté la piste avec la fille. Son rire sonnait trop clair. À la sortie, sous le lampadaire, elle a approché son visage du sien. La tension m'a traversé, sèche, et j'ai fixé mes lacets. Quand j'ai relevé les yeux, ils tenaient une distance prudente, mais le silence brûlait autour d'eux. Il est revenu vers moi en mettant sa capuche. « On rentre », a-t-il dit. 2 mots. Dans la fourgonnette, l'odeur du sel nous tenait. Il a posé sa tête contre la vitre. « Je ne veux pas te perdre », a-t-il murmuré. J'ai répondu que moi non plus, et le mensonge m'a coupé la langue. Je voulais plus que ne pas le perdre.
Je voulais vivre dans cette seconde où nos lèvres presque s'étaient rencontrées, sans peur et sans retour. Il a fermé les yeux, respiration près de mon oreille, et je me suis senti suspendu au-dessus d'un pont trop étroit. Le lendemain, nous avons roulé vers hier. Il recevait des messages, riait tout seul, puis se taisait dès que j'approchais. À une station, son téléphone a vibré. Un prénom s'est affiché. Il a remis l'écran face contre le plastique, comme s'il avait honte d'une blague qui déraille. « C'était rien », a-t-il dit avant que je demande. J'ai garé près d'un terrain vague. Au crépuscule, je l'ai suivi dehors. Il parlait à la fille, à voix basse. Je n'ai rien entendu, sinon sa façon de chercher un angle au ciel. Quand il m'a vu, il a coupé l'appel. Je me prouve que ça ne compte pas, a-t-il lâché. Je n'ai pas compris tout de suite. Puis le sens m'a fendu. Il se prouvait quelque chose contre moi, contre nous. La colère a serré ma gorge. Et moi, je me prouve quoi? Il s'est approché. Nos regards se sont noués. Que tu n'as pas rêvé, a-t-il dit. Que c'était réel. Mais je ne sais pas dans quel monde je peux le vivre. Je me suis senti à la fois reconnu et exilé. Nous sommes restés côte à côte. Une mère a crié « Rentrez !» et le mot m'a traversé. Où est-ce qu'on rentre quand on n'a jamais eu de maison pour ce qu'on ressent? Cette nuit-là, nous avons dormi dos contre dos, la chaleur retenue. Avant de dormir, il a chuchoté « Ne pars pas demain ». Le matin suivant, un message d'un ami de Lyon. Une photo de nous à la fête, yeux vissés, légende moqueuse et un point d'interrogation. La rumeur allait plus vite que Rosinante. Julien me regardait déjà, pâle. « On fait quoi ?» a-t-il demandé. La porte a claqué au vent. On continue. « Mais tu choisis avec moi. » Il a hoché la tête, décidé pour 1 heure. C'était peu. C'était tout. La rumeur nous a précédés sur la route. Avant Toulon, elle avait déjà un visage et un rire qui n'étaient pas les nôtres. On a quitté hier trop tôt. Les notifications clignotaient. On n'osait plus ouvrir. Dans un parking, un ami de faculté nous a reconnus. Alors, les vacances des inséparables, a-t-il lancé, amusé. Inséparable sonnait juste et dangereux. Julien a répondu que la mer rendait tout plus léger. Le garçon a souri. Faites gaffe à ne pas tomber. Falaise ou autre chose? Je n'ai pas demandé. Nous avons retrouvé refuge dans une crique. Personne, seulement le silence et le bruit de l'eau. Julien s'est assis près de moi, genou contre cuisse. « Je veux comprendre ce que je veux », a-t-il dit sans me regarder. J'ai répondu que je pouvais attendre, mais pas me nier. Il a hoché la tête, les lèvres serrées. Sa main a effleuré la mienne, hésitante, et j'ai senti la chaleur remonter le long du bras. On dirait que tout mon corps sait avant moi, a-t-il soufflé. J'ai fermé les yeux. Chaque nerf s'est réveillé. Nous avons parlé pendant des heures de tout ce que nous n'avions jamais osé nommer. Son besoin de contrôle, ma peur d'être un poids, les années à colmater avec des blagues. À un moment, il m'a demandé ce que j'avais ressenti dans la fourgonnette. J'ai dit la vérité. Le monde qui s'efface, nos souffles trop proches, la tempête qui porte nos prénoms. Moi aussi, a-t-il dit, comme on pose un verre fragile. Le soir, un feu de joie, improvisé, a rassemblé des campeurs. On nous a invités. Musique douce, conversation discrète. Une femme a pris des groupes en photo. Quand elle est arrivée à nous, Julien a passé un bras autour de mes épaules. Geste simple. Mon cœur a cogné. Elle a dit « magnifique », puis a demandé une adresse pour envoyer les clichés. Julien a donné la sienne. La ligne se déplaçait d'un pas. Plus tard, il a reçu un message, la fille du bar. Il lui a répondu qu'il ne rentrerait pas ce soir. Il m'a regardé, franc. « Je veux rester ici, avec toi. »
pas pour prouver quoi que ce soit, pour respirer. On a marché prendre du thé chez des voisins. En revenant, au bord de l'eau, nos regards se sont retrouvés dans une clarté qui me faisait peur. Nos lèvres ont presque trouvé l'autre, arrêtées par ce souffle prudent qui protège et torture. Tout mon être demandait plus, mais je me suis arrêté. L'aveu n'avait pas besoin d'un geste pour exister. Sur le chemin, des voix ont jailli. 2 jeunes du parking nous ont aperçus. Rires étouffés, chuchotis. Un téléphone levé comme une perche. Julien s'est raidi. Je lui ai saisi le poignet. Il a retiré sa main doucement, non par honte, plutôt pour ne pas attiser. « On rentre », a-t-il répété, mais pas pour fuir. Choisir le lieu de notre vulnérabilité. Dans Rosinante, il a laissé sa tête tomber contre mon épaule. La chaleur peau contre peau s'est faite évidente, ni honteuse, ni triomphante. « Je ne sais pas te promettre plus que ce soir », a-t-il dit. « Ce soir me suffit », ai-je répondu, surpris de ne pas mentir. Nous avons parlé jusqu'à ce que les mots deviennent une couverture. Quand le sommeil nous a pris, je me suis senti vivant et terrifié. Au matin, les photos circulaient déjà. Rien d'accusateur, juste des fragments où nos regards en disent trop. J'ai voulu fuir. Julien a insisté pour passer au marché. Là, un serveur a soufflé. Les gars de la falaise. Notre histoire avait un titre avant un visage public. La peur m'a serré, et un instant j'ai haï la lumière. De retour, un message venait de Lyon. Anniversaire d'un ami, dans 2 jours. « On y va ?» a demandé Julien. Quitter la bulle et rentrer sous les regards. « On y va ?» ai-je dit, mais pas en fantôme. Il a souri. Le choix nous regardait. On l'a regardé en retour. Le vent s'est levé. Avec lui, le doute. J'ai allumé le moteur. Une dernière vague a frappé la roche. La suivante porterait nos noms. Nous avons pris la route vers le nord, emportant un silence qui n'était plus une cage, mais une promesse encore muette. Avant Lyon, la route s'est chargée de regards. Il pesait plus que notre fourgonnette. Nous avons roulé en silence. À chaque station, je mesurais mes projections. Julien tenait bien, mais ses mains trahissaient. Tremblement discret quand on nous disait « vous deux ». À Valence, un message de son frère. « Tu viens seul ?» Il n'a pas répondu. Le soir est tombé avec la pluie. Refuge sous un auvent. L'eau battait la tôle. Julien, je ne sais pas quel rôle j'ai le droit de jouer. Ami, plus que ça, moins que ça. Je lui ai enlevé le poids du mot. Reste juste ici avec moi, ai-je dit. Il s'est rapproché. La tension a rempli l'air. Nos yeux se sont accrochés. Si on s'embrasse, tout change, a-t-il murmuré. Tout a déjà changé, ai-je répondu. La pluie a cessé. On a repris la route. À l'entrée de la ville, message, lieu, heure, hâte de vous voir. La ville s'est ouverte. Chez l'ami, pizza, rire. Photo de Cassie Brandy, regards qui en disent trop. Vous cachez quoi, les poètes? Des rires. Je me suis senti exposé. Sur le balcon, Julien a cherché ma main, puis l'a retirée. Je ne veux pas qu'on se cache, ai-je dit, mais je veux que tu sois prêt. Je croyais que le plus dur serait de me l'avouer. En fait, c'est de le porter devant les autres. Épaule contre épaule. Le monde s'est rétréci. On le porte à 2, ai-je soufflé. Fin de soirée. On propose de danser. Je refuse. Julien hésite, puis accepte. Je le laisse choisir. Longtemps. Lorsqu'il revient, il sent la nuit. J'ai dansé, a-t-il dit, avec un gars. Le mot me percute et me soulage. Et je pensais me perdre, je me suis trouvé. Mais j'ai eu peur que tu me voies et que tout se brise à cause d'un geste mal lu. Nous avons rejoint la vanne, sous un ciel lavé. Nos pas étaient lents par précaution. Dans l'habitacle, sa main sur ma joue,
toucher qui dure. Puis il la retire, fidèle à sa pudeur. Je veux choisir demain, pas l'ivresse, pas la panique. Alors choisis demain. Demain arrive avec ses factures, famille, travail, réunion à distance. Dehors, je l'entends dire, je suis avec un ami. Le mot sert. En fin d'après-midi, une story moqueuse. Il coupe ses comptes, son visage s'apaise quand l'écran s'éteint. J'ai besoin d'un endroit sans témoin. Nous avons rejoint un lac. Nous avons parlé d'avenir, prudemment. Où habiter, qui prévenir, ce qu'on accepte de perdre. Quand le froid gagne, nous nous rapprochons. Sa respiration contre ma tempe met le monde en veille. Demain, je te donne un mot, dit-il. Je le crois. Au matin, seul. Un mot. Je reviens ce soir. Ne pars pas. J. Adresse, chez sa sœur, près d'un canal. J'attends toute la journée. Chaque pas me lançait le cœur. La nuit tombée, on a frappé. J'ouvre. Son regard brûle d'une décision encore tremblante. Je suis prêt à parler demain à ceux qui comptent, si tu es là. Oui. Un téléphone vibre, lumière froide. Message d'un numéro inconnu. Photo de nous sur le balcon. Légende, on en parle quand? La nuit se durcit. Nous ne sommes plus seuls à décider. Le matin du choix n'avait rien d'héroïque. Café tiède, canal gris, nos mains hésitantes. Nous avons marché jusqu'à la maison de sa sœur. Elle a ouvert la porte. Dans la cuisine, Julien a parlé. Pas de grands mots, juste des faits. Ce voyage, la proximité devenue vérité, la peur et ce qu'il veut en faire. Merci de le tenir quand il vacille, a-t-elle dit. J'ai répondu qu'il me tenait autant. La journée s'est étirée en appel. Julien s'exerçait à dire « il compte pour moi ». Phrase simple qui nous construisait. Parfois sa voix tremblait. Parfois il riait, surpris de se sentir léger. Moi, j'apprenais à respirer sans m'excuser. De petits silences, je m'en doutais. Restaient ses parents, dernier pont qu'on n'ose pas regarder en bas. Nous avons attendu. Le message anonyme? Ce n'est pas à vous. Avons-nous répondu. Aucun retour, menace muette. Alors nous avons resserré le périmètre, vivre prudemment. Le soir, retour au canal, l'air lourd. Qu'est-ce que tu veux pour demain? A-t-il demandé. Te retrouver sans peur, conduire, manger, rire, et que le monde n'entre pas par la fenêtre. Nos yeux se tiennent. Je veux le même mot partout, dit-il. Nous avons repris la route. Au feu rouge, sa main sur ma cuisse. Chaleur qui monte, calme, évidente. Mon cœur cogne de joie et de peur mêlée. Je t'aime, a-t-il dit enfin. Le mot est resté dans l'habitacle comme une lumière. Je l'ai dit aussi. Rien ne s'est renversé, tout s'est aligné. Premier virage. Sur un parking, l'ami de Lyon a montré la photo anonyme. Ça circule. Je supprime les miens et je demande aux autres. Julien a serré ma main. On va parler nous-mêmes. Pas aujourd'hui, pas partout. Mais on va choisir. Je suis là, a dit l'ami. Le mot allié prend peu de place. La nuit suivante, dans la fourgonnette, sa respiration près de ma peau me tient éveillé d'une veille heureuse. Nous avons parlé de nos gestes, des limites. Il a ri. Il faudra des règles pour se protéger. Notre proximité semblait audacieuse, pas la saveur d'un crime, la densité d'une promesse. Au matin, message des parents. Quand rentres-tu? Nous fixons une date, pas pour nous justifier, pour annoncer. Julien écrit qu'il viendra avec moi. Le point final a tremblé, puis s'est posé. La peur se range derrière. À midi, 2 ados ont chuchoté. Julien m'a serré les doigts. Très peu. Nos regards se croisent. L'étincelle tranquille remplace l'orage. L'après-midi au lac, personne. Jeté, front contre front. La distance se dissout. Ce n'est pas un film, sourit-il. Heureusement, dis-je.
Nos lèvres s'approchent, nous nous arrêtons, complices. Ce n'était pas la peur, c'était notre façon de dire que l'essentiel tient dans un souffle. En partant, le téléphone a vibré. Numéro inconnu. Dernière chance, avant qu'on publie. Nous nous regardons. La vieille panique remonte, prête à tout gâcher. Julien écrit « Publiez, si vous voulez. Nous parlerons au nôtre avant de parler au monde. » Il envoie, éteint. Le silence s'allège. Au bout de la route, la ville nous attendait. Rien d'héroïque. Mais nos mains, cette fois, ne tremblaient plus en se cherchant. Nous n'étions plus au bord. Nous étions de l'autre côté, encore fragiles, déjà vivants.